Edisiman mana salna pal jok hanya ni bagai sing orang gurui jela domayet lai thang lai nani jorawa khatap sabyang ni bo BJP ni Block Vice President Vikas Deborma bhai bisa dorban nanglai tha a jagao tini gurui ni police bo gurui jelani police rok chini buri rok ni uporo yakti sao daga soba khayo silai kunda bai thakla bo subo aboni bagai sotik bisar jung nayo chini burunya odikar busuk tong jung odikar no sina nango chini burini uporo boslak khoroksa police ngai tamni bagai poro prosason borok no hit babe kaham babe rokha khana se phayo hungkai dini tangai chini buri rok bujangnani nangkha tokjangnani nangkha o sap o je bunai police ni uporo jung bisar nayo gerak ain nayo bos hada mannani bagai jung nayo bini saja jung sano hayakai jeng aboni saja jodi bo mani hangkai jeng an kerago thangnai chini buri rok tai bo khorangti sanai tai bo buskang agongnai jeng siring siring tonglak asuk sawina media person chongno ang hambai janogo chini sotik an ni bisar jeng manna nangnai buri ingai burini odikar jeng manna nangnai asuk no borong laki ustarika abon bore buri besar hoyso ingka তারপরে কিসা দাগা থাকি sini berpakte daksi jorok kene dokumen jak apa hospital thangai dong hospital thangai nainen bagang social media tai media tapung pai sama koine kalau dia ngai ro itu kali kaina ambe